Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mu'ayyid sabirin bil azizin nasri wa muyassir sakirin li hamid sukri wa muwaffiq al mukhtarin lil qiyam bi amri. Ahmaduhu ala an'am wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi dan kami muliakan alena tomalebbita Bapak Imam, yang kami hormati yang memandu jalannya acara, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pegawai syara, para pengurus masjid, ibu-ibu majelis taklim, yang kami hormati pula yang di samping kiri saya Ustaz Muhammad Syahrin. Beliau ini, Bu, imam rawatibnya Pinrang, Masjid Agung Al Munawir. Yang kedua, kallolo nompa tu, Bu. Udangi makkeda ka Ustaz, tollo ongko, Pak, massappa-sappa tu je makkokkoe, Bu. Kamana putu tak ko ongko, tapi gue tanah darat. Beliau ini hafiz 30 juz, Masya Allah. Luar biasa suaranya, Bu. Kalau cari ki menantu, cari yang merdu suaranya. Set. Dan kami hormati pula YouTubers dari Pinrang, channelnya Ustaz Besti, Ustaz Lukman. Beliau hadir di tempat ini, kami muliakan. Kami muliakan juga tetangga kami, sahabat kami, Ibu Haji Lela. Haji Lela. Kebetulan tetangga kami di Pecongan ini, Bu. Melli kalau mattaksiah, najallokang laleng ri tujuanna lokasi taksiah. Magai sitongenna ge iya, Pak, taromaka lo mattaksiah ko Dewi Talabagangnge. Nasaba iya ero, Pak, tau Belawaka asli dari Kabupaten Wajo. Tapi alhamdulillah sudah menetap di Pinrang. Taromaka lo mattaksiah ko Dewi Talabagangnge. Nasaba engka nengka wettu, Bu, engka to mollika mattaksiah ko tujuanna BTN ero, Bu Aji. Mollika mattaksiah, Bu, akko bolo anang, na WA ka bolo dua. Kebetulan ero, Bu, engka toto mate mattaksiah, wenninna makkedaka akko ga jete mattaksiah, Pak Ji, naseng idi mani tajeng, Ustaz. Tamaka ri laleng naseng tau Wajoe, loki jolo mabbura-bura ki manre. Mattangangnga manre naturi engka Ibu Aji mattalipong, tapi tania to Haji Lela. Kadaka magi je Ibu Aji nattalipong, nangka nakko bolana manre nasibalakki, naturi mattalipong talagaru. Puraku manre tudang nakko yawana tenda, makkadaka magi je Ibu Aji, naseng Ustaz, engkani pengaji idi mani tajeng. Ka niga je mate koe naseng Siti Aminah, ka ko tu Muhammad. Salah tama nakku, tapi syukur ka pura tona manre, Pak. Allah tega tu yasengnge dalle. Makanya makkeda gurutta, malu bertanya, sasakki di jalan, akko tena kutanaki. Dan semua yang sempat hadir di tempat ini, tennapodo nalekki adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang kematian, Kematian itu sesuatu hal yang pasti terjadi. Iyaro amatengengnge, Pak, musti terjadi. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Korang malebbina. Kullu nafsin za'iqatul maut. Sininna anu makkenyawa, setiap yang bernapas itu akan merasakan namanya kematian. Dan kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu orang tua kita, baik itu keluarga kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, Pak, pura narampe gurutta Kali Sidenreng makkada, iyaja tu sitongenna Puang Allah Ta'ala melo mita iya atanna yakko naujiki makkada iya atakku tattambagi teppe'na atau larinogi teppe'na. Nasaba magi Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Korang malebbina, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah yang menciptakan mati, Allah yang menciptakan hidup untuk apa? Untuk mengetahui siapakah yang baik amalnya di antara hambanya. Makanya semuanya akan meninggal. Mappammula to mulle pataksia, sibawa to mataksia, sibawa pengajian, bahkan semua yang hadir di tempat ini mati maneng. Cuma kita tidak tahu, Pak, kapan kita meninggal, di mana kita meninggal, dan bagaimana proses kita meninggal. Beberapa hari yang lalu disampaikan beliau katanya kecelakaan, karena memang sitongenna tu malaikat maut pura napatokni makkada akkoki matu mate tette sikoki, dan itu tidak boleh dipungkiri. Pernah juga ada juga kecelakaan 3 hari menjelang Idul Fitri, mobil Makassar, Pak, Borlindo mau ke Palu, kecelakaan di Bambaloka. Kalau tidak salah ada tiga orang yang meninggal di sana, Bu. Ada yang bertanya di Marawi, "Ustaz, na makanja jero kasi akkattana melo celle-cellengi tomatoanna? Makanja akkattana melo lisu lo kampungna? Magi na mate ko?" Apa jawaban saya, Pak? Mengatakan memang itu kematian sudah ketetapan Allah. Ketetapanna memang tu Puang Allah Ta'ala yasengnge amatengan. Makanya, makkeda papanritata, Bu. Oh, Bu. Bu. Itu aja itu cakkeru, Bu. Orang mungkin manre. Alhamdulillah. Makkeda gurutta, Bu, ternyata pale iyaro malaika maut tabbika 70 memang tu lalenna tassessola celle-celle itu. Upakkualingi pemeng, Pak. Tabbika 70 tu malaika maut lo celle-cellengiki lalenna tassessoe. Makkeda ero yasengnge isitti. Itu isitti, Pak. Kada purapi mattahun baru ya alai. Akkalabarakanna, dan memang itu sudah ketetapan Allah. Natajeng mani komando na Puang Allah Ta'ala makkeda cabutni alena si Fulan. Cabutni alena almarhum. Jadi kita tidak boleh, Pak, menjustif seseorang bahwa meninggal secara begini bukan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Dena ya dileponis makkeda alena kecelakaan mana koro makko memang niro kasi totoda. Kita yang duduk di tempat ini tidak ada jaminan makkeda magatoma tu ko mateki. Paccaramai lagi, Pak, belum tentu makkeda bagaimana kematiannya. Jadi jangan kita melihat pada saat yang terjadi nasaba de naisseng makkeda cappa-cappana tigerro'na tepa. Boleh jadi pada saat itu dia minta maaf kepada Allah. Ena tu nakkeda gurutta. Kali Sidenreng makkeda iya tu Puang Allah Ta'ala, namu pada egana busana tasi'na dampeng itu dosata. Tapi ko padatta rupa tau, Pak, dena melo maddampengiki, dena campuruki Puang Allah Ta'ala. Karena itu Allah Maha Memaafkan hambanya. Karena podo mana kasi alena meninggal dalam keadaan husnul khatimah dan diberikan tempat Raudatul Jannah, taman-taman surga. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mongko siddi pakkutana makkada, aga je sitongenna ero? Yakko mate te, aganna je sitongenna mate, Ustaz? Yang meninggal sebenarnya itu, Pak, rohnya ini almarhum masih hidup. Kalau kita buka di dalam kitab Roh yang ditulis oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ternyata ini yang meninggal hanyalah badan kita, Bu. Iyami watakkaleta, iyami badatta mate, roh kita masih hidup, masuk di alam barzah. Dalam bahasa Arab itu barzah, Iya lappanisa tania to lino, tania to ahera. Enaro yaseng barzakh. Di dalam kitab Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ternyata di alam barzakh itu, Pak, dua onrong koro. Ada namanya Illiyin, ada namanya Sijjin. Ustaz, apakah itu Illiyin? Ketika ada manusia meninggal, mate bali bolana engka cado-cado, mattasia bali bolana engka cado-cado, makanja hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, makanja hubunganna padanna rupa tau, maka itu ditempatkan Illiyin. Makkeda koro ri laleng kitta'e, Pak, iyanaro onrong kaminang macakka, iyanaro onrong kaminang masiang, akko manenni ri pasipulungi tau kanja'e. Makanya sering-sering hadir ki, Pak, takziah. Biasa tu napau Nabitta makkada, orang yang mendatangi orang yang meninggal maka mendapat pahala satu qirat. Lalu diantar ke masjid, lea sempajangi, tapi mega toje, biasa mega pengantarana cedde mittama laleng massempajang. Ini yang banyak, Pak, kejadian. Artinya apa? Tamaki massempajang, biasa tu narampe to panritata makkada, 40 lagi tau massempajangi ri laleng masigi itu lapotto mate, maka ada syafaat, engka matu jaminan ko Puang Allah Ta'ala. Ada ampunan. Maka ko de naganna 40, iyanatu maderri Pu Imang naseng pagganna i tellu saf. Apa gunanya itu? Memang ada hadis Nabi di dalam kitab Al-Lu'lu' wal Marjan, engka memang hadisna Nabitta makkada, jika ada orang disalati mencapai tiga saf, maka ada juga ampunan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal tau deceng massempajangi. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibawalah ke kuburan, Bu. Nabawalah kuburannya, runtuk isi pahala satu qirat. Mompo siddi pakkutana makkada, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, siaga ji ero siddi qirat?" Akkeda Nabitta, "Pada loppona Jabal Uhud, yang di mana itu tepatnya di Madinah Utara, Pak." Itu yang sering pergi umrah pasti tahu. Iya, siaga lampena ro Jabal Uhud, Bu? 7 kilo lampena. Ketinggian itu 1050 meter, makkotoni itu appalanna, yakko tu rihadir ki lo mattaksiah. Makanya takziah itu, Pak, bukan budaya Hindu. Engka toje sija selletta napasala sengnge takziah. Sala sengnge tampungan, tapi kayu lima manre bembe lomo. Itu marigaga pi mappesse-pesse di tanah tu kampungku. Aja je to maladde mappasala, natorima semana gurutta Kali Sidenreng, Kali Babbaja, Daud Ismail, Imam Lapio, gurutta Kali Belawa, gurutta Sada, gurutta Sengkang, gurutta Imam Lapio, gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, torima saimaneng, aja to maladde mappasala. Karena memang takziah itu ialah merupakan syiar, bukan syariat. De tamampu pegau'i, de namarigaga, tapegau'i makanja pa karena menjadi nilai plus. Ya, kasi anak yang ditinggalkan, melo makkasi lokko keluargana, tomatoanna, berbakti kepada orang tuanya, mengumpulkan orang yang banyak, dan dengan mani ri laleng onrangnge engka tau biasa-biasa mi pakeanna, tapi le tarima parilodana, itulah sangat bagus dilakukan kegiatan seperti ini. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang je tu sitongenna yasengnge amatengang, akko lino, Pak, de memang tu gaga appunnangetta ko lino, mappammula aje lettu ulu, de gaga appunnangetta, sininna appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Makkeda niga je ero tau mate, almarhum alena Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aga bettuanna, poleki ko Puang Allah Ta'ala, nallisuki lao ko Puang Allah Ta'ala. Dan kepada keluarga yang ditinggalkan, makanja tu perhitunganna Puang Allah Ta'ala. Ketika kita ditimpa musibah seperti ini, Bu, kita harus sangka baik kepada Allah, jangan pernah kita sangka buruk kepada Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadang iwaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadang iwaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala, makanja perhitunganna Puang Allah Ta'ala. Magi nala iya keluargata Puang Allah Ta'ala, ya dijaji ase itu pappujinna Puang Allah Ta'ala, lokko atanna na idi lokko keluargata. Nasaba yakko Puang Allah Ta'ala natu mappuji lokko atanna, insya Allah napassalama ni tu lapotto mate. Yang kedua, Makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak akan memberikan suatu ujian di luar batas kemampuan hambanya. Jamaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, aga maladde ku palettukeng ki idi tomaringkalinga takziah. Persiapkan bekal kita sebelum kita meninggal. Apakah bekal itu? Kata Nabi, "Idza matal insanu inqata'a amaluh." Apabila manusia meninggal, maka terputuslah amalnya illa tsalatsa, kecuali tiga. Yang pertama, sedekah jariyah, yang kedua, waladun saleh, yang ketiga, ilmu yang bermanfaat. Akkoni, Bu, yasengnge passidekka. Woi, Bu. Woi, Bu. Selama kita hidup di dunia, tassidekka memang ni ji agagatta. Ustaz, engka mo anakku matu ko mate ka, idi mi makkeda. Kada situ melo anak-anak yang sesa, Pak. Anak-anak yang tidak punya akhlak agama, manittu si de na melo. Aga melo mubokeng itu, melo ka patama ko Masjid Istiqlal. Ongkoe mette lapong ana makkeda anrewe lagi tagganna na melo ko massidekka. Agagatta moro, Bu, na de na melo massidekkangi anak-anak yang sesa, apalagi ko gaganna. Makanya harta yang kita miliki ini, Pak, hanyalah titipan Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Yakko melo male Puang Allah Ta'ala tu waramparatta, cinampa ladde ni, Pak. Kita belajar kepada saudara kita yang di Sidrap. Engka gaga koro, Pak, duangngesso melo nalelei bola cekke bolana, itu renovasi rumahnya, Pak, kurang lebih 500 juta. Duangngesso melo nalelei bolana kasi nanre api bolana segi selletta koro. Akkoki mala gurang ko melo male Puang Allah Ta'ala waramparatta cinampa ladde ni. Makanya orang yang meninggal itu mengatakan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." E Puang, bennengnge kasi tapalisuka cinampa, fa asaddaqa, meloka lisu massidekka, wa akun minas salihin, melo na pakanjaki ampe-ampeku. Perbanyak bersedekah, Pak. Apalagi sisa dua pekan lagi masuk hari Asyura. Natuju 10 Muharram, Bu, makanja tu aga-aga koro mappassagenaki. Aga je biasa talli, Bu, ko hari Asyura? Bu. Passero, pattapi, passarring, aga pi? Oh, langga-langga. Apakah itu salah, Ustaz? Itu sangat bagus. Karena memang Nabi itu tafaul, massennu-sennungeng, massennu-sennureng. Cuman engka mi biasa bali bolaku ko pacongange, tapi tengnga to jilela. Siddi mi WC ko bolana, pitu passero nalli. Artinya apa? Aja na talliwa-liwa, inna mubasyirina kanu ikhwana mubasyiri, ku aja na mega ladde sesuai tona kebutuhatta. Engka to tu nappagguru gurutta Profesor Doktor Farri Tuajadibu, yang perlu nisseng oranewe. Di 10 Muharram itu, Pak, saya baca artikelnya beberapa tahun yang lalu, gurutta diposting beberapa fotonya gurutta dan ditulis di situ mengatakan, makanja tu yelliang ulaweng benewe akko 10 Muharram. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Nangkalinga moga je, Bapak. Nah, dia tang mangkalinga. Upakalingi pe, Bapak, makanja tu naseng gurutta yelliang ulaweng beneta 10 Muharram. Amo siddi mi gerang. Oh, itu na je tibu ke ulaweng. Baka tosi je. Makkeda pemarawi, Ustaz, itu ceramata naseng napigau'ni naseng bapakna tau labae 10 Muharram 10 gerang. Siddimi bawang naseng Ustaz, leppa namo Muharram napatama pagadaya. Artinya, dia nariga ko kumo pagadaya, Bu. Sebab nataro mi kurang. Kami lela, napaya kamu. Jadi apa segena kita? Ina tu maderri makkunrai melli passero, aga je gunana passero e, sirekkoammengngi le sero dalle. Tapi bettuanna tu rilota. Aga akkibattuanna pattapi e, sirekkoammengngi anu majae le abbiang anu makanja lai taro. Ka de tu gaga tau ongko mattapi anu makanja e nabbiang anu maja nataro. Pasti anu makanja e nataro anu maja e. Dan memang itu tafaul. Itu Nabitta massennu-sennungeng mato, beberapa untanya pun dikasih nama juga massennu-sennungeng. Beberapa sandalnya pun juga Nabi itu, menurut nasa gurutta natari itu asal nasaba massanu-sanungan. Makanya silakkaki, Pak, malabuki koro wettu hari Asyura, terutama ke beneta, Pak. Sakkotoje tu urane, Bu, kikkiri gella tu kejambatan. Aja je tamaka di niga je sabbara ko tana beneta. Salo wakki yonne, Bu. Aja tamaka di, Pak. Sebab itu benewe ko nillau doangakki. Makkeda gurutta dari Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, ternyata iyaro parillau doangnge, matareng itu parillau doanna benewe nelakkai 3 banding 1, Pak. Jadi biasa, Pak, ko tappasala jama-jamatta, makkeda gurutta podangnge beneta nillau doangakki. Iyanatu maderri, Pak, makkunraie, ko loki tu ajjamangeng namasussa iyaro melo ijama, natappa lettu koro namalomo maneng, nasaba engka beneta massempajangi, massempajang duhai, yakko labani tu. Illau doangengngi kasi, tappasa tennapodo makkeda salama lakkekku, tennapodo manaha dalle hallala nabawangengnga. Yato idi makkunraie, makkunrai sijolo ijama makkokkoe, Bu. Yakko malaboni lakkaie, idi aja to tamarakka. Kita sedikit bahas masa lalu, Bu, di bulan Muharram. Ada kejadian di Sengkang, Pak. Tomenre ladda dalle'na, Bu. Makkunrai berdialog padanna makkunrai massappiseng. Aga pakkutanana sappiseng, iyaro idi naseng menre ladda naseng dalleta. Naseng magi maseng podangnga menre ladda dalleta, naseng tahun pertama nallaki motoro lakketta, tahun kedua naseng nallaki oto, tahun ketiga napenreki umrah. Engka kapang pake-paketa sappiseng. Pakkutana, Bu, iya makkunrai dengan perempuan sappisenna. Aga pappebalinna, Bu, bisa kita pedomani ini. Makkeda, engka memang sa naseng iya pake-pakeku naseng sappiseng. Aga pake-pakeku? Iya jero naseng iya. Engka lakkeku pole galungnge nabisse ajena, nabisse watakkalena ri tujunna bungnge, upatajang memang ni ko tujunna babangnge, makkadaka deng, yakko menre ni ko babangnge, tama ni ko babangnge, makkadaka deng, tega melo jolo tanre anu mamatai, anu manasuga. Kita ndak keluar, Bu, ya. Aja je makkeda masih nakkuaro. De makkunittoina, kalau perempuan yang tawarkan kepada suaminya, maka makkeda Nabitta, pintu suruga tega melo mutamai. Iko melo malomo dalleta, Bu, makkukiro. Aja kita makeddi. Artinya supaya mabbarakkai akkututu linota. Karena ije tu sitongenna, pole kumatotu idi yasengnge rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ko melo napabbarakka jama-jamata Puang Allah Ta'ala. Bapak